Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis. Allinllachu manachu imata ruwashankichis chimparimuychis qhepakuychis kay canalpi imarayku kunan p'unchay qhawarikusun kay t'uqpa Cálate Sur nisqata. Paykuna takiriwasun mana manchakuspa nispa chayta uyarisun qhawarisun imarayku kay qhelqasqa María Elena Facebookmanta mañarimun kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq. Chantapis niykichisman kay takiy runas karishanku kay Bolivia suyumanta chayrayku runa masiyta mañariyman qhelqamuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta churana chaskisman churamuchunku chay chaskis ñawirinankupaq runas chayman hina yachanqanku maymantachus kay takiy runas y mashkha watatañachus takirishanku takiyninkuta. Chantapis mañaykichisman qankunata tukuy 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 yachasqaykichistaqa kay runa siminchispiqa qhelqamuychis ama qhepakuychischu. Qhepakusun chayqa qhepallapipuni kasun. Kunan rimarisaq kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy martes les traigo al grupo Cálate Sur. Ellos nos van a interpretar la canción Sin Temor. En quechua, Mana Manchakuspa. Esta canción vamos a escuchar y ver a petición de la suscriptora de Facebook, María Elena. Por ella, pues vamos a disfrutar del vídeo. Así también decirles que este grupo es boliviano, por lo cual pido a mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan del artista, de qué años son o cuántos años ya van haciendo su carrera artística, de qué pueblo, todo lo que sepan ustedes pongan en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información. Y como siempre lo que yo piense, sienta al escuchar la canción, voy a comentar, así también ustedes comenten en la caja de comentarios, porque tanto como yo como ustedes reaccionan al ver, y ustedes lo que sienten en ese momento es lo que tienen que escribir. Y eso es lo que yo comento. Qankunapi llaqtamasis uyarispa, qhawarispa, kay takiyta imachus rich'arisonqachis chayman hina, qhelqarimuychis kunan qallarina, qhawariyta, uyariyta. Empecemos a ver y escuchar, ¿no? Cálate Sur, wow, ya empezamos con los paisajes. Ñapis rikusinchisña lo más ¿eh? Qué hermosas melodías, ¿eh? Chayhina sumaq taki. Sonqonanay waqarisan chay runa masinchis. Digo, con tanto dolor está llorando esa persona, no sé, algo pasará, algo nos contará este vídeo, alguna historia. Qankuna sumaq qhawarichis llaqtamasis kay vídeo chayman hina qhelqarimuchikunan uyarinallapuña. Me emociona. Llaki maskarayki kawsayniyqa wañu ujina kay sunquypi waqaspa tapukuni kawsayniypi mana kanchu chay munaku. Bajo la sombra y en la luz, tú eres mi todo para vivir. Conmigo estás, no tengo temor, y en tu presencia voy a vivir. Tu amor. Ya no quiero llorar, ya me estoy emocionando yo. Madre mía, qué canción. Espero que los artistas también canten en español lo que han cantado en quechua. Y si no, pues yo les voy a traducir. ¿Qué es lo que pienso? Yo creo que ese sufrimiento que sentía ese muchacho era porque hemos visto que la mamita, su mamita está enferma y tiene también una hermanita. Ah, ni qué decir del sentimiento que transmiten los artistas, la forma que tocan los sikus, el charango y la quena y todo eso emociona. No sé si a ustedes les pasa eso, pero me emociona. Y al mismo tiempo decir, me hace recuerdo a los pueblos que yo iba con mi madre a intercambiar el arroz con la papa, el azúcar con el chuño. Así, hacíamos trueques cuando todavía yo tenía 10 años, por 1986 se puede decir. Aún existía ese intercambio y en esos paseos pues iba así a lugares así entre montañas y visitar a las señoras, a las mamitas que vivían en el campo, donde se intercambiaba las cosas, pero y al mismo tiempo conocías la, ¿cómo te puedo decir? La hermandad, el tratarse como uno. Y eso me hace recuerdo porque yo veía gente que estaba enferma, pero era niña, aún no entendía todavía ese dolor, pero ahora ya sí entiendo y me emociona muchísimo. No sé qué recuerdos les traen a ustedes, pero a mí mucha emoción, muchos recuerdos, eso sí. También pedirles que vayan viendo los vídeos que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. También pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Ay, llaqtamasis, imatani ikichisman, kay hina sumaqtaki uyarikunchis. Sonqonana, eh? Sonqonana, y kunan kay video qhawarispa ari t'ukurini chay runa masinchis imaynatachus waqasarqa. Mamitan unqusqa. Chantapis ñañitan chaypi. Ay, ancha llaki. Chantapis yuyarichiwan kay Lomas, wayk'us, wasi tukuy ima, imaynatachus noqa chunka watayuq kasaqtiy mamitaywan riq kani campoman. Trueque nikuq, ñawpata arrozwan papawan ujta noqa quq kayku uj kilota, uj mamitataq uj arrobat hina quwaq kayku, hina kaq. Chayman hina noqa rikuq kani wasista, chayman hina rikuq kani mamitas, tatitas, hatun tatas, hatun mamas unqusqata. Chay pachapi manaraq yachanichu noqa imaynatachus ñak'ariy, llaki, sunqupi hina mamanchis rikuspaqa, manaraq yacharqani, chunka watitallaraq karqani ya. Kunan kay qhawaspañapis kunan yachaniña imachus chayman hina noqa waqarisaqchu imachá nishani. Kunan, a ver, suchurichisaq uchkita videota chayman hina qhawarisun, manachu, mana, kunan uyarinallapuni. Me guiará tu amor, me guiará. Qué hermosa melodía. Kay hina sumaqtaki. En noches tristes yo te busqué, mi alma sentía morir y mi corazón preguntaba el por qué. En mi vida no existe amor, no existe paz. Bajo la sombra y en la luz, tú eres mi todo para vivir. canción está traducida. La primera parte es en quechua. Esta parte es en lo que sería en español. Es una canción, uf, como se puede decir, cortavenas, porque nos está hablando de nuestra madre. Nuestra madre es el pilar principal de nuestras casas, son las que nos educan, son las que nos transmiten los valores, son aquellas personas que nos inculcan todo lo que podemos aprender para realizar nuestra vida en el presente y en el futuro. Yo no puedo decir otra cosa. Me emociono porque yo no estoy con mi madre. Mi madre está lejos con una de mis hermanas. Hago todo lo posible. Siempre he dicho que cuando esté un poco más mayor me iré de aquí a cuidarla. Uf, no sé más qué decir. No sé. Ustedes comenten. ¿Eh? Imata niyman? Runa masis kay takiy yuyarispa noqa waqariniña. Imarayku yuyarini mamayta. Mamanchisqa yachachiwanchis tukuy yachayta sumaq kawsaywan. Mamanchisqa niwanchis ama chayta ruwaychischu wawitay. Kayta ruwanayki tiyan sumaq rinasunanpaq. Ama qhapakunaykipaq. Nitaq llulla, nitaq suwa, nitaq qhella kanaykichu tiyan nispa yachachiwanchis mamanchis. Chayta yuyarichiwan. Chantapis mana noqa mamitaywanchu kaypi kani, mamitayqa suyupi, kay suyu Boliviapi kashan ñañaywan. Chayman nirqani noqa, mamay hatun mamaman tukuqtinqa noqa kayman kutinay tiyan. Payta hark'arikamunay tiyan, paytas imaynatachus huch'uymanta pay uywakuwaq sumaqta, noqapis kikinta kunan kutichimunay tiyan chayta. Ay, chay hina waqarikuni kunan. Qankunari ima ninkichistaq? Chayraykus noqanchis mamanchistaqa munakunanchis tiyan. Qurita hina haych'akunanchis tiyan. Chantapis qankunaqa ima llaqtamantachus qhawamushawankichis nimuychis ama qhipakuychischu, chantapis chay llaqtaykichismanta suyuykichismanta mañamuychis takiy runa chay hina uyarikunapaq, kusirikunapaq kunan waqarikushanchis. Gente, lo que he dicho, de qué parte del mundo me están viendo, comenten. Así para conocer este tipo de artistas, para llorar, para emocionarnos, que eso nos sana nuestro corazón, quieran o no. Nos alivia mucho, más que todas aquellas personas que estamos lejos, lejos de nuestros familiares, de nuestros parientes, de nuestras mamás. Por eso digo, a nuestras mamás hay que cuidar, hay que guardarles como el oro, porque son valiosas. Y no se olviden mencionar a sus artistas de sus pueblitos, de sus ciudades, así vamos a disfrutar de la música. ¡Wow! Uyarina, ¿eh? Escuchemos. Bajo la sombra y en la luz, tú eres mi todo para vivir. Conmigo estás, no tengo temor, y en tu presencia voy a vivir. Tu amor me guiará, tu amor me guiará. ¡Qué hermoso! Chejina sumaq taki, carajo. Una sicuriada, ¿eh? También puede ser una tarqueada, pero no es una sicuriada. Una tarqueada es con tarcas. ¿Han visto el muchacho con qué desesperación busca ayuda? Uf. Y la hermana también solita. Como ven, a esa edad las niñas en el campo ya empiezan a tener responsabilidades. En las ciudades a esa edad están empezando a jugar con las muñecas y muchas otras personas con otras cosas. Ah. ¿Qué más puedo pedirles a ustedes? Que vean los vídeos de principio a fin. Lo que todos los días les pido para que ustedes ayuden y para conocer más artistas, que comenten, dejen sus mensajitos, den me gusta y también no se olviden de suscribirse. Y si quieren seguir apoyándome, también les dejo el link de PayPal para que hagan sus donaciones y así crecer como siempre para seguir adelante, porque este canal está creciendo orgánicamente. No hago publicidad, sí hago publicaciones de mis vídeos en TikTok, en Facebook, nada más, pero orgánicamente va creciendo. No pago nada, no hago nada porque no sirve de nada crecer así. Prefiero crecer orgánicamente para que perdure este canal, para que ustedes también sugieran más artistas y gracias a los artistas y a ustedes este canal existe. Qankuna llaqta masis uyarisawankichis, ¿eh? Imata niyman? Chay hina chay wayna niyman, lluqalla nisunman, mask'amun yatiritachá hampinanpaq mamitanta, chantapis ñañitanqa wayk'usan imaynatachus chay campopi wawasqa yachankuña ruwayta, ruwaykunasta. Kay hatun llaqtaspiqa mana, ya phullakusanku wawas mahinachu, Chanta ñuqa nini, kay hina takiy runas qhawarikunapaqqa qankunata mañaykichisman qhawarinaykichis videos qallarikusqanmanta hasta tukukunan munani nispa qamuychis, qillqakamuychis, chaskis churarimuychis, churana chaskis, chaywanqa yanapawankichis. Astawan yanapay munankichis chayqa k'aytuta hina saqisaq PayPalman qankuna munasqaykichis churamunaykichispaq, chayman hina astawan ñawpaqman wiñasun kay kanalwan, imarayku qankunarayku takiy runasrayku kay canal tiyan. Mana kanmanchu chay takiy runas ni qankuna mana kanmanchu, nitaq nuqa waj canalespi ni imata qunichu ni phatatapis, mana hina nuqa wiñay munanichu. Uchikitaman uchika wiñana sumaq thuru kananpaq kay canal. Kunan uyarinallapuni imapichus tukukunqa. Hermoso el video, ¿eh? Buena locación, buena interpretación, la música no se diga más. Me llegó al corazón. Ah. Se sanó la mamita, ¿eh? Se sanó la mamita, eso es bueno. ¿Qué más decirles? Pues quiero enviar saludos a todas aquellas personas que se han suscrito, aquellos que ya forman parte de este canal y aquellos que constantemente sugieren artistas y aquellos que constantemente también comentan. Para todos ellos, ustedes y aquellos que por primera vez me están viendo, pues sean bienvenidos y que tengan un buen día. Y les dejaré el link del canal de Cálate Sur para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Así seguiremos apoyando a Cálate Sur siempre que ustedes sugieran a sus canciones, ¿no? Qankunapis llaqtamasis uyarisawankichis, kaypi tukuchinchis qhawarichay mamitan sanuyakun, chayman hina kusisqa paykuna kasanku, noqanchispis kusirikunchis, waqarikunchis kay videowan. Chantapis nini apachimunani uj hatun napaykunata, uj hatun k'api makita, pichus chimparimun, pichus qhepakun kay canalpi, pichus chaskis churamun, pichus mañamun takiy runasta, chaykunapaq qankunapaq pichus recién qhawamusawan chaykunapaqpis kunan allin p'unchay kachun, chantapis qankunapaq saqisaykichis k'aytuta hina kay canal Cálate Sur nisqamanta qankuna rinaykichispaq, chaskikamunaykichispaq, qillqakamunaykichispaq, Chantapis tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis, amataq qonqaychischu maksituykichis uqhariyta, chaywanqa yanapasun. Chantapis kunan tukuchina qhawariyta kay videota, imapichus tukukunqa. Llakiy tutaspi mask'arqayki, kawsayneyqa wañun ujina, kay sonqoypi waqaspa tapukuni, kawsayniypi. Cuando se denuncia